Demat. Nemat. Sais-tu Petra Roariganit, niveren mis ewen dovinantek. Ja, me tornoz. Gikezikon. Krogom gant ar c'heleier. Ya. Neus ive embannet on eus ran spécial vid an itri. Marteze, Ya. ne peus ket gwelet. Ya, penaos ezo un tamm kelo ar mare, pegure bet ewa an itri e pegent ar miz. Sais-tu divizet an eus ober an abadenn ispicial diwar benze. Noc'h em a fel d'ar manda gileo. Kit. Ah, tu vraiment un ran klasel neus gant ar c'heleier, Ja. même eus ket da geleier, farz penaos ar maremont. Ar vese kalstra, pe yor bet an itri, just war, sais-tu. Ya, même just un draik bihan da la rat, hag a zo bet em bannet e galek barz kourri international niveren an drizeg a vizewen, noc'h niveren 1000 peor an trizeg a peor egen. Ur penat braz a zo bet troet e galek diwar ur penat a oa bet em bannet gant Polygon e stod unanet diwar ben Epic Games hag an doare da labourat duon a tout. Noc'h em a fel d'ar len, pe ma kavide sor len e galek, e posub len a drogare da kourri international. Diwar ben un tamm an doare da labourat spontus, a wechou, a zo, e bet ar c'hoario vidéo. Ah, c'est juste vers Epic Games. Ya. Ok. Même eus netra da gonta, neus ezo tu très ben da c'hoarioù. Ya, tremenan da c'hoario. Pu a grog. Te? Ok. Neus vant da gomz via ben Dota Underlords. Neus marteze o peus merzet un doare c'hoari neve a zo tifou pa un tamm maremañ. Hag a zo an vet auto chess. Marteze e chanchon an om evit ar poent vant vet mosse. A krogade gant ur mod Dota daou a oant vet Dota auto chess neuze zazet an anno. Hag a oa dirouet gant Drodo Studio, hag a zo ar studio c'hoario vidéo chinat. Neuze a bawe ar studio-mañ neus ive laket ar c'hoari e mod standalone var Palgomzer ezouk. Drugaret an embregerez meziant tou ezouk Dragonest Game. Setu neuze mezon da displega un tamm petra ar c'hoari evit gwir, neuze ar c'hoari a eneb aiz c'hoarier, kanet trezo, neuze pepini vitan e unan. Pep c'hoarier neus kan poen bue, setu a goude dizranet ar c'hoariadenn e troioù, neuze vidober simple, pep tro a grog gant ar c'hoarierien a c'hounez argan, neuze pem pez aor da skouer, a galout a reont dispign an aorze evit prena unan ennou. A goude ra an plasa an unan ennouze var un dol c'hoari, neuze aze ma an tu echedou, chess, hag ur vech gred o dibab, e an ur vech an ol gred o tibabou, e ve laket ar c'hoarierien d'en em gant kanet rezo, neuze pep c'hoarier a dag ur c'hoarier hag an em zifen en ep ur c'hoarieral, ne ket dreret ar memezini. Gant un ennou en em ganon o unan, quoi. Aze zo an tu auto da la rede neus ket da glika pe pler. An em gant ar c'hoarvez setu e unan. Neus e goude ervez penaos ebe laket an ennou, penaos un belerkiet a peseur unan ennou a zo be prenet gant pep c'hoarier, e c'hounez unan pe egile. Setu, hag ar c'hoarier a gol poanchou bue, hag an inni neus pave poanchou bue beken e vez kerzh deus ar c'hoari. Hag padoudra mosse betek ma chomfe nemet un den, e c'hoari hag ar c'hounez neuze. Goude zo traougou un tamm soutilor, meus ket dispeget peptra, met da skouer an ar c'hant gounezet a c'helluelat kaver an hiver a drechioù pe a golioù a zo bet da eul, ve gounezet kalz a vechou da eul, ve gounezet muioc'h. Peras doareoù da lakad an ennou da c'hounit liveoù, evit ma vefen galo du sor, pe da gaout gwela ennou e kenver an ennou ve laket var an dol da la rede, ma ve laket c'hwer brezelour da skouer, e vo ur welaen ou ar nouisk a zifen neuze, gant an ur ennou-se. E troigoal bezo objedou a c'haller lakat war an ennou a traousser-se neuze. Se un tamm diaze ar c'hoari. Neuze ben a fin ur meskach strategiez belerez a chans. Neuze e un tamm evel ar c'hoarioù kartou a rebers nebet blave chouzo vel Hearthstone pe neus an vet bewa tout an dut o deus gred o c'hoari karten bewa e Might and Magic, bewa petra c'hoaz unan gant Mojang ive, fin ar c'hoarioù kartou a rebers a damzonj un tamm
Bremañ, ze ar c'hoarioù kartouneve, pe y'aurait deden ar memes doare c'hoari arien, pe y'ur memes doare c'hoari ben afin, zo ket ma neus ket da gartou. Donnera eze ive c'hoari va rezouk, ze Hearthstone neus gret berzh braz va rezouk. Neuze ma ar studio you, neuze dreistol studio you ar MOBA vel neuze Dota daou hag a ze Riot evit an dud ar League of Legends neus gret unan ive an dvet Teamfight Tactics. Neuze marteze goude vo Blizzard ive, Robert unan golet vo. Mais neuze Valve neus divizet ober eini, neuze editen d'ar pret gant Drodo Studio vid golet ma watu ken labourat, evit dioren inodaou ar c'hoari, mais dizo de deus ober pepini unan. Ze stupera que Valve ne sermeziet d'un nebet si une vechouzo, pet de vechouzo. Ar c'hoari neuze Dota Underlords, da Belgarga ene unan, epkaout Dota. Neuze e inveltre ar c'hoarioù, peguir e diazet inodaou var Dota. Mais disinvelderioù bihan a zo vid ar poen, a force meuz ma open beta c'hoaz c'hoari Valve, neuze a zeo deus embannet dija divaden hag embannet deus ar pez oa rak treset dija. Neuze vo doareoù war c'hoari al, vo an doare ken strivadek ive, evit evit c'hoari an doare muur Sirius, morvad vo e-sport ive vel ma zo vid Hearthstone. Setu neuze dedenus. Megav, neuze c'hoari en meus kalzik, megav un tamm ar stil c'hoazer bartien, quoi. Goude ir a war ar partienou mestran, ze zo un tamm ar pez ve rebechet hag ar pez o disanvel gant ar c'hoari kartou. Ar c'hoari ar c'hell padout d'an terreur, quoi, pe ouspen. Pegur, Hervez ma vez er skarzet dioussu peget. Pegur zo kant poent buet, neuze c'hall padout pel a war. Mais memestra e dedenus a war, neuze kalz a redekal chance memestra ar chance a zo ur perz braz ar c'hoari, neuze se zo un tamm vechou e c'haller bet a dipitet gantze. Mais memestra e dedenus a war a vid ar poen kavant plijus. Setu. Neuze gortoz a rand da welet petra e penoz et euro, ma vo Blizzard a skouer petudal Robert ar c'hoari mosse, epeseurt doare c'haller un tamm chanch a reolenou vit ze fait daveza de denusor, marteze gant nebeut a chance ze fait de denusor. Setu, neuze un doare luskat neve ar c'hoarioù stratégie da chance, mega ze de denus. Setu. Tre. Mais zo gant da gomz di war ben Dream Daddy, a dad dating simulator. N'oc'h ur c'hoari dating sim e Dream Daddy, ur c'hoari potreta pe mecheta, n'oc'h vo potreta epkin. Ur visual novel e ie, pigur neus ket kalstra d'ober estreget len a dibop komzo, me an istor a zo a bouez. Dioroed hag embannet ebet gant Game Grumps e Dovil Zeitek, kovet ve war Windows, Mac, Linux a PSP war hag evit ar Switch a ben nebeut ar zun a zeu. Game Grumps a zo ur chadenn YouTube ar a Let's Play, ur chadenn amerikan, hag o c'hoari kentan e. C'hoariet meus d'an Da Director's Cut war PC, n'oc'h an Da Director's Cut a oa ben afin ar stum klokor a oa bet vid ar PSP war pa girieoued vid netra evident a real. Setu. Kregi a ra ar c'hoari gant dibob an duden, n'oc'h tuso da zibob ar bleu ar pen ar c'horf, nan fin dra boaz. C'hoari a reomp person Todd intanf pe dispartiet, hag en deus ur ver advechet pe naturel. An vet Amanda. An traouse a zo da zibob, quoi, ben a fin barz ar goje den ganti. N'oc'h Amanda hag ezod a zo c'hariout o tiloch, hag o c'hariout e Maple Bay, ur geriodennig amerikan. Hag n'oc'h arter gant ur bern, tadou koan a dizimez, setu, da botreta. N'oc'h posub vo botreta an ol ne, hag vel boaz e sur troario e un tamm klichet an tudeno, bezo mat a zo perc'hen ur c'hafedi hipster hag a blije ar zon erez tout se, Craig a zo kentor ar sportour, Hugo zo c'helenner lenegez, Brian a zo
Ur pot, nous on ket ar sort bear klasel a blij en pesket a bitelat a tout se a gober barbecue barzeliors. Damien a zo gotek, Robert a zo ar bad guy, hag Joseph a zo ur protestant fur. Gant ur bern bugole. Setu. N'oc'h e daou emgaf pe date vo posupkat gant peptod, hag an benefin adaleg ar mare vo dibobet mon d'un trede emgaf gant unan deus an tadou, e vo fin ar c'hoari goude. N'oc'h e a chuo mat pe fall. Fin mat pe fall. A chuo gant un histoire 40 peget. Hervé sa pez a zo c'hoarvet a-raok. Ma chu mod an histoire 40 dibobet ve diskoachet un doare skeudenn un tamm sexy deus an tad, a vese ar pol a zo ie redi an dud da d'ober ar c'hoari vit diskoachan an ol skeudenno. A bevo ie kloz dur an darempred gant Amanda. Pugur monra d'ar skolver e fin ar e moa o c'hachuig gant a lise n'oc'h e c'haio kuit d'ar skolver. Kalsvent a zo e c'hoari, hag ur toulet c'hoario bihan mini c'hoario droch a zo gant tod o zo, pe zo ur fals em gant Pokémon, ur match tri pesketa, c'hoari mini-golf, fin ur bern travese ur sort Wii jogging galag. N'oc'h eze a lak un tamm lié sortet e un doare da c'hoari, quoi. Ur modal e just dibop petralarat. Estreget potreta e redie ober war dro Amanda, men a fin, a zo ur grenardez speredag a plijus. Starte ober fall war e zro, pugur e dispar an darempret ganti, me posube hag un tamm trist. Setu ben a fin, Dame Georges ma chans mod. An alio a oa bet gant kelaouenerien zo, ben a fin a loden an darempret gant Amanda e ni a zo ar plijusan e c'hoari en ur stun. Ya pe ur marteze, enfin, et en loden vek e gwelet, on a lié ça, pe ur dating sim vek gwelet da nes. N'oc'h e ben a fin, e ie behan un tad, quoi. Ya, setu, on doare dad sim. Ya. N'oc'h e ze wars bezoden a fe son mode o dichelak et ze barz ar c'hoari. Dedon a ben da chui mod gant Hugo hag moskovet zoezus tre ar fin hag dreist, Damien a oa zoezus a plijuzie, hag Brian, gant prenon ket mod, pers an tatse ar c'hoari, Dame Jonge donc ema un, me bon. Vida real e beret Niklas que penons respond a plijoude doar ar roedat pugur duen ket a ben, o bepred e tremenefal. Setu historio dedenus o gant tudeno zo, Matt, Robert a Joseph Dreistol ar fin. Dibobo zo gant un duden en do nefet war un duden al. Dreistol, Robert a Joseph a zo liamet a war ben a fin. Setu. Me drevaz vid an dudal neus ket kalz levezon. N'oc'h e c'hoari ezimp gant un design plijus, un tamm comic book amerikan, setu, Dudius a Fentus. Chara deus an dating sim boaz, pugur e c'hoari ar pers ur pod o potreta. Hag peza zo iskis, me ne ket rered un drafal, ben a fin ez e blan en ol behan dioureviat, pugur an ol botret o deus bet bugole d'ur mareso hag a ze blan darat e oan 40 gant ur plach a-raok. E c'hoari ebn a viche ur guden pe laket ar goz war an drase. N'oc'h e ben a fin ur sort utopiez un tamm l'er neus ket da laket ar goz war ze, pez ne ket grevus vid bet ar c'hoari, me a c'hal ze blan tout zoezus. Setu. Ok, mat tre. Ya. Komzon di war ben ar pez a reomp pa n'om ket o c'hoari? Ya, krigieran. Ya. Nous emez o bet un Elfest ar blamant. Nous vel bet bloa kazi e c'hant d'an Elfest nous e pad un DV set ken, pugur e simplor. Nous bet ar vechement d'ar gwener. L'er ma oa sanset da vez a manoir e pen ar skritel. Krogedon ur zelet ouz ar strolat klon, hag a zo ar strolat gal, pugur ya an dreiz spesial a oa ar blamant d'ar gwener a oa war main stage daou, nous a leuren bena niveren daou.
oa nemet astrolajougal. Ah yo. Neuze oa kefal hag astrolad dibabet ben ar fin hag lote pen da ben gant a live a oa gant astrolajou ve laket d'ar mareze neuze oa matre. Neuze klon ya neuze oa astrolad gal a oa deus c'hoariet tro an eger pen dravelse neuze astrolad bi an awar mestra met en a vezet mat er metal gal. Pe oa deus savet az espèce vanvet ar chronosphère hag a zo astrolajou astroladek astrolajou zon eresal. Da skouer e vo gitarour klon eus eniv ar pladen da zon Brieg Gerveno. Brieg Gerveno neus zonet e kentaloden son adegou zo klon neus ne kefal, goletze. Goude oa Glory Hammer neus astrolad eus ar wantele du nanet damzon, pe justre, ben a fin eus astrolad hag emer Pep Gwella, astrolajou power metal symphonique ar blavejou dekapé verugen a daouvil, dreisol Rhapsody, mais Event Dragon Force, Blind Guardian, Stratovarius, astrolajou vraiment ninket et baruela au brud. Mais ben a fin vraiment Glory Hammer hag emer un tamm en Euliat, hag a ginnik ar Pep Gwella, mais ar astrolajouze oa kitsch tre ive, zo ket d'ar mareze, hagin hag emerze, mais ne ober aratos, quoi. Nenem gemeremont ketan ebet en deure Sirius, ben a fin an disor a zo pli justre, pe yore fin e droch spontus ben a fin komz a neus uncorne kotaga ker Dundee gant laser hag tout, fin droch e pendaben, mais ben a fin e fentustre hag e pli justre ar zon ere sive, pe yore klot pendaben gant ar hostess kitsch, pe yore gant solo yo guitar force penaos, gant diskannou meurzan evelus a tout o ruchal hag e live e za mat trendro pe yore tout an arvesterien o kana hag evret hag e ben a fin e pli justre neus ar pez e zo dommaj e oa e pen kentan devez neus eo deus sonet pa de d'anterreur epken neus e ze neus roet roandin zelenné pa de un harvest clock an eur pe mior. Ouais, plus justre neus eo pen a c'haner un tout gwisket en un doare iskis, a c'haner un doare diliat caoutchouc e iskis gant o kemer rive ar morzol plastik e pa d'ar zon arzek, oa zod, mais pli justre dresol vid me meus kroget da chila ou metal gant Rhapsody pa vant yamank neus e aze klot pen da ben gant in ben a fin. Chetu goude oa astrolad Conan hag a zo doum tinval a war hag a oa dindan ar vale, neus e oa pli just. Goude oa... Ar vale, digare. Ar vale zo leuren, unan eus leurenou an Hellfest. A zo gwestlet kenter d'ar zon erez doom, stoner, post-metal a tout. Bezo ive an altar a zo vid an death metal, an temple a zo vid ar black metal, ar warzone evit a tout bezo hardcore, punk a tout. Ze goude oan just a war dindan an temple, evit Trollfest. Hag a oa ive force petra, mais c'hoaz mior. Ben a fin, dija pa an deud dir a gal leuren ou a bolotenou c'houez un tamm pepler, mais un tamm genre, petra vo. A goude e deud tout ar zon erien, gwisket gant seou princezet Disney, un tamm. Se oa sozus, estreget ar zon erez trompil, neuze a gwisket vel ar pot, pi an damzon jo ar plar, setu. Ga c'haner zo eruet gant bolotenou silzik, ur gurunen a bolotenou silzik. Zon ket penaos la marze, me oa iskis. Goudarez ar bolotenou ir, aze. Jon geni oa kit e Non, mais gwir qu'est-ce mar que- c'hag ket. Et goudarez peuvent faire chasse gante a tout. Setu oa droch vel just ur sovar deus bro norge, neus e kanarion e norgek, neus e kompren netra ouz ar pez la ronde, mais dispegarion un tamm, force penaos an historiouz zo droch poud. Hag dirol tre ar zon adeg, goulenerion digant an averterien da skouer, loden a ziou a vo c'hadeza, loden a glei a vo lammat hag an dut adran a vo redek pepler, tra mosse divisé de beus sive de ar viskoulen, pa d'ar gant awen, setu. Ar bern tra o droch, neus e oa fentusre du diustre, ar zon adeg zo plus just savoir ouz pen, ar zon erez zo plus just savoir ouz pen, neus e oa ar zon adeg a feson. Goude an estroet din an ar vale, da zelet da gila ouz My Sleeping Karma, a zo son erez ergel c'hik gant bin viji epken, kan er ebet, plus just savoir goulet moat dijane, mais a oaze oa ken koulz.
A goude oa All Them Witches, hag a zo un tamm ar mez doare, me meilleur rock, blues, psychédélique un tamm, gant solo guitare a bad super pell, setu mod blavechou de katrigen un tamm hag a oa plijus. Goude on istrouet dirag ar main stage da Gila ouz Dream Theater, ar strola de prog metal anaveze da war. Meus kavet dipitus un tamm, peogwir nerfin ou meus kavet borodius, pa vech laouet gant ar bladen hag avant plijus, mais e live, inzo techet de Berkanaouenou irtre gant soloioù irspontus, hag a zo sebezus evit al livet technikel, mais da zele des live, megav un tamm diez koulskoude eus gret strivou, oa traoiskis ar zon er taboulinoun oa un tamm pepler tro drodian, oa souezus, hag a oa ar zon er piano pe touche naouek, oa ver un doare saven ar c'hall e trai, neuze oa iskis goulennian o train ur zeni, mais modal oa sebelus a war, mais setu meus ket kavet ken koulz. Goude oa ultra vomit, neuze ur strolat nan edat anaveze da war, dresto el gant o fladen diweza, neus gret berz gant ar gant a oan kamtar, neuze goulenn moa dija ne ver l'enne ar motocultor, neuze ar setlist oa tampenañ mezini, mais oa souzadennou pe yor ma mestra ou an Hellfest, neuze deus prientet, hag o deus implijet mat ar skramou ave bremañ en Hellfest adreñ al leuren, evit diskouez kodennou droch. Souzadennou zo bet da skouer evit ar gant a oan Calogera, a zor meskach etre Calogero a Gojira, o deus leret setu Calogero var al leuren evit dont da zeni, eg edo den den a den ben da ouie ma oa tu do der problème, et da sakra e Calogero e gwir pe yor war un vel a war. Eus Calogero men ar fin ur million de dé zo dans ma vel eus Calogero zo deut evit ober vant bez a Calogero. Setu hag evit ar gant a oan Jesus, et d'ur laskana gospel var leuren, ze nezon ket me oin an gwir o das peet, pe me o millionet de, me ze bantonare beza e gwirne laskana gospel, evit kan a an ton Jesus, hag, o spen, komzou an ton Jesus, just tu de kan a Jesus, neuze oa iskis, du var un ton ACDC, neuze oa fin e deud an den gwisket de Jesus da skei steveloù an dut, pet un dramose, oa souezus, me fentus. E fin ar gont ben a fin oa dic'hortoz zo ket lan ma goulenne ver l'enne. Goude moa c'hoant da velet Manowar, me Manowar a zo et kuit eus an Hellfest, an de l'er ma oan 107 da zeni, pa da loan aze an de rock, evit begou marze peus kompleve de ze, peogwir e vo morvat ur proses etre an Hellfest a Manowar. Oui, er kemad perag in bet, me n'ar ne avezout un tamm an dut morvat an Hellfest me deus ket in kebet a du da zenti ou se tra ou doar c'hoant ober pen dravelse. Fin oui er ket deus ket vo tamm a tamm en damzonj ma ver proses. Mais setu dipitus trevel just neuze e plas e sabaton de sonet hag a oa doa sonet a Notfest ou an devez a rock, neuze oa an tamm skuiz hag a c'hoant doa kolet e voez. A stuperag ben a fin kanet ar c'homzou gant daou c'hitarour ar strolat o deus ranket deski ar c'homzou hag ar c'hoant a zo bet da skotcha ar c'homzou dirazo e pa ar zon adek vid ma vefen gwez da gannerel da ganda. Neuze oa doujans me zoute pe gur mestra e rank bez a diez un tamm bez a kelaouet ar mintin e ma inovant da zeni hag grebez a kaout da gana a tout. Yeah. Neuze setu blij kedin kalz on ere sabaton, me mestra ze oa sebezus a war. Ada e chui neuze Gojira, neuze vel boaz dispar, quoi. Neuze tradala, a pem vel gwech zelanne, neuze setu. A modal an Hellfest zo mad, chanche deus traoù daou petridra, vid m'ave fait sort balé var al l'air, vid m'ave fait nebeteur a amzer da c'hortoz, neuze bevech e ken mad, neuze bremañ la sagan et une aben la god ar billet ar blaze ze ar goulenn. Yeah. Setu. Mad. Ba, me zo bet ter cinéma. Bedon o welet Parasite. N'ar ur film gant Bong Joon-ho hag en deus bet ar balmen aour e Cannes e mis-me ar blavan.
Bong Joon-ho a zo ur sevener eus Kore ar su, a zo vet neus filmo brudet a war, Memories of Murder, The Host, Mother, Snowpiercer, hag Okja. Mare karetan betegen a oa Mother hag Okja. Parasite a dremen e Seoul, n'oc'h e kregi a rag an tolen ur familh paur, penaos Kiwoo ar mab a zo a-benn da gad labour evel kelenner zo snag vit merc'h ur familh pinvidik tre, ar familh park. Hag benne tamm a tamm, familh Kiwoo a zov ur strategiez evit kemer mui a blas e bars buez ar familh park, quoi, ben a fin. Na larinket ouzhpenn, ar c'hendal etiskulion re. Fentus a spontus e ar film war un dro, mont ra pell tre an trev, hag vel just a an dra an at a zo e koja e ar film diwar ben diforc'h o kial. Me ur bern trewal a zo ie, hag penaos ar familh paour a c'hoari perzio evit mont e darempred gant ar familh park. Hag tamm a tamm e zanter e neus ar perzio-se un efet war pepini diante, daoust hag e an uvan, c'hoaz peget, ne ket sklaer bepred, quoi. Setu. Ti ar familh park a zo un duden er film, ouzhpenn an dud, un ti brav eston hag ar skeudeno a zo brav tre, chomedon sabatuet gant ar film tout, meus kavet oa ur c'hlozordur dispar d'ur film a dremen bihan, a zo meus kavet bormus penn da benn. Oc'h e film gwellañ ar bloaz viton vit poent. Bravo. Setu. Bravo. Ba chu evit miz ewen? Ya. Kenavo. Kenavo.